No. Tak? Na szczęście mnie nie widać. O. No Krzysiu, uśmiechnij się. Taki sztuczny uśmiech zrób. Kurwa, sztucznego się nie da. No, Jak 3, 2, 1. Siemaneczko, witamy w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Keriaki, a to jest... Cesio! Nie, dobra, to jest Cysio. Ja jestem Keriaki i tak, miałem niedawno rozkminę, jeśli chodzi o budyń i kisiel, nie? Wiesz co to jest? Wiesz, tak? Takie prochy, tak. To. I kupiłem specjalnie taki sam smak kiślu i budyniu. Malinowe spotkałem akurat. Identyczne smaki, żeby były. I tak raz sobie wpadłem na... Chcesz potrzymać? No, ciesz się. Bez takich. No. I zakryj jeszcze ten, żeby nie było reklamy. Palcem. Nikt nie będzie wiedział, co to jest. O, właśnie. Takie coś. I dobra. O, i miałem taką rozkminę. Czym się to w ogóle różni, bo wiadomo, kisiel w wodzie się gotuje, a ten budyń na mleku, tak? A jeszcze taka ciekawostka, że taki typowy budyń, tak o ten, to jest naprawdę kisiel mleczny i taką miałem właśnie rozkminę, jakby to tak zamienić, czy by to w ogóle się różniło smakiem. Kisiel w mleku, a budyń na wodzie. Także dzisiaj sobie przetestujemy 4 porcje. To jest Kisiel w mleku w wodzie i budyń w mleku w wodzie. No i zobaczymy, czy w ogóle będzie jakaś różnica, czy coś. Czytasz? Bo tak, dobra, tak poczytałem skład. W składzie. Gdzie tu jest? Gdzie tu skład jest? Dobra. W tym w kiślu jest więcej składników podanych i w ogóle, ale za to więcej kilokalorii ma budyń, także powinny być jakieś różnice. I my to sprawdzimy, nie Cysiu? Nie, no. No, my nie sprawdzimy, my sprawdzimy, no. Switch! Wróciliśmy po przerwie, mamy wszystko podane, nie? Dobra, po prawej stronie mamy kiśle, po swojej lewej mamy budynię. I tu mamy mleko, woda, tak? I testujemy, nie Cysiu? No, zobaczymy. No. Warto w ogóle. Czekaj, na mnie. Dobra, to może zacznijmy. nie, najpierw zacznijmy od kiśli. Tak, czekaj, oryginalny najpierw spróbuję. Czyli kisiel po prawej jest oryginalny, o ten. Tak. W sensie, co powinien być z wodą, a to jest z mlekiem, tak? No chyba tak. Nie. Nie kurwa, nie Wróć. Czekaj, się nie pojebali na czymś. W sumie te są oba na wodzie, czyli... Nie no, to jest Czyli dobra, to jest kisiel, a to jest budyń na wodzie. Bo po prawej właśnie kiśle. Czyli dobra, prawdziwy kisiel najpierw. Smak, mieć porównanie. Kisiel jak kisiel. Mhm. Oryginalny. Dobry. Malinowy kisiel, spoko. A teraz spróbujmy budyń na wodzie. Kolorem się różnią, nie? A dla mnie bez smaku w ogóle. Nie czuć tak smaku. Mhm. Czyli jednak to nie jest to samo. Jest... Czuć smak budyniu w wodzie. Całkiem inny, taki jakby mu brakowało mleka chyba. Po to miało być. Jeszcze raz sobie porównam. Ja tu w ogóle smaku nie czuję. W budyniu na wodzie. Także wniosek jest jeden. Jak kisiel, to tylko w wodzie. Dobra, to odstawiam na bok. O, za to budynie bardzo ładnie wyglądają. Czyli jeszcze sobie tak na telefonie włączę. Kolorki pokazać. Wideo. O, tu widać. Tu jest kisiel na mleku, a tu jest budyń. I to wygląda jak normalny budyń, a to taki trochę jakby tak powstał, nie wiem, miesiąc po ugotowaniu może. I dobra. Nagrałem. No. Spróbujmy. To czekaj, najpierw oryginał, czyli budyń jest po lewej, tak? Na mleku. Tak.
Zajebistym. Malinowy budyń. Kurwa, nie lubię maliny. Takie smaki identyczne znalazłem. Kurwa, mogę jeść czekoladę. Ale to... Nie widziałeś kiedyś czekoladowy kisiel? Nie, ale... Dobra, jeszcze raz sobie spróbuję budyniu normalnego. Dobra. O Jezu. Ser wygląda jak taki jogurt po terminie, nie? Dobra. Budyń na... Nie, to jest kisiel na mleku. Ale to śmierdzi. Nie, bardziej to przypomina taki... Serio, jogurt niż ten. To bardziej jogurt, tylko też... Jogurt niż budyń smakuje kisiel w mleku. Tak, ale i tak czuć ten proszek. Strasznie to czuć. No czuć ten mąkę, czy co to tam jest No i śmierdzi. w składzie. W sensie ten proszek taki. I strasznie to śmierdzi. Tak. No, pomogę tobie jak to śmierdzi. To za przyjemnie nie pachnie. Kurwa. Ja nic nie czuję. Ja czuję. Ale dobra, smaki jeszcze czuję, czyli nie COVID, nie COVID. Nie. Ale lepiej smakuje. To chuj, wracamy po przerwie, bo nam się miejsce na kliszy skończyło. I tak, stanęło na tym, że wąchaliśmy te budynie. I tak, i wyszło na to, że w sumie wiadomo, bo jest tam wcześniej nagrane. Dobra, i taka główna ocena, nie Cysiu? Jak to ocenisz tak? Całość. Całość oceniam po prostu, że było średnie, ale da się zjeść. Nie ma takiej tragedii. 2 na 10, nie? No. Ogólnie tak. Dobra, kisiel na mleku ma jakiś smak w porównaniu z budyniem na wodzie, tak? Czyli budyń to tylko w mleku polecam. W wodzie nie ma co psuć sobie, marnować tego, nie? Ale za to ale za to kisiel już na mleku to przynajmniej jakiś smak jest, ale jednak to nie to samo, nie? Kisiel na mleku można zrobić ewentualnie jak... Nie można, lepiej nie robić. To był test, chciałem tylko się przekonać, czy to się w ogóle coś różni i jednak się różni. To nawet więcej niż sądziłem. Także na przyszłość mleko do budyniu, woda do kiślu. No i tyle. Smaczne. Raczej nie. Dobra. Dobra, jeśli się Ci spodobał ten film, bardzo ambitny film, Bardzo łagodny. także skomentuj, daj suba, łapkę w górę albo w dół. Nie, jakiś tam komentarz pierdzielny. No i będzie, no to elo, nie? I Jest teraz będzie sera. Pierwsze zakończenie było lepsze chyba. No. Bardziej z energią było. No bo nas